Torres Fabián
Valero. Tukaryon. Cuma Martinez. Martinez. Di diretso. Francisco Line dan Pasi Mr. Francisco di jump shot. Wala nakuha ni Mr. Martinez. Na 30 seconds. Narami ka na lang. Cedric wala lang eh. Gol.
Measure.
George pass to Mr. Sugat. To the first Mr. Lee, Mr. Lee sidestep. No good. No good by Mr. Lee. And one play. Ako na suda na. Ako na suda na. Martinez. Pass to the line of Martinez. Wala nakuha ng Mr. Samputi to Brian Samputi. Mr. Lee. Mr. Lee to Mr. Lee. Lee to Mr. Lee. No good. Wala ni Segundo. Pagawin ni Segundo. Segundo to Puñales. Puñales. Puñales lang sa lalim. Ipasa ang Samputi ng laban. Nakuha ni Lee. Yes. Point Mr. Lee. Pass. Pass to Valero. Perez to Tampiti. Tampiti to the point line. Tampiti takes, Tampiti drives. Tampiti to Martinez. Intercepted to Valero. Valero duels again. Valero drives. Valero. Step back. Three. Nakuha ni Mr. Segundo. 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 Kailangan natin. Mr. Segundo. Zone 5. Perez leads the ball. Perez is in place. Wala. Nakuha ni Lee. Lee to Valero. Puñales to derecho. Puñales sidestep. Mr. Glass broken. Lee to Puñales. Puñales. Nakuha ni Mr. Perez. Perez to Mr. Valero. Valero. Yes, 2 points. 81. Valero. Silva. Inbound pass to Adam. Adam drives. Adam to Segundo. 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 First shot by Mr. Segundo. Yes to Mama. Back to Mr. Perez. To Valero. Sa 3-point line. Mr. Valero. Nakuha na ng Puñal. Puñal to Segundo. Segundo to derecho. Segundo to foul by Josh. No. Lazar Valero to Mr. Valero. No good play. Nakuha ni Perez. Perez to Valero. Valero. Valero drives. Valero to Ariel. Ariel Mr. Glass. Yes, 2 points. Mr. Ariel. Out of bounds, Mr. Martinez. Lee. Inbound pass to Segundo. Segundo lang yung pagkapasahan. Back to Mr. Lee. Usman. Check. Technical foul by Mr. Ada and Mr. Carrion. Foul. Carrion Lee. Inbound pass to Segundo. Segundo na daan. Segundo. Foul. First shot by Mr. Segundo.
Segundo. Kami kinadrap na kanya. Hoy! Lee, Tuang, itira tres. Wala. Segundo. Segundo ito po siguro. Segundo ito, Letos. Perez. Kalian ditira tres. Wala. Rebound ni segundo. Perez. Tuang. Andres. Halidan. Caballero.
was